Yung galing up and down, tapos circle. Sabay, sabay. Sabay yung isa. Sabay yan. Ayan. Eh, sige. Sabay yan, sabay. Okay lang yan. Okay na si teacher. Di ba? Ano mali dito? Ayan, very good. Up down, naman sa dulo. Ano dito? Ay, dinadayat mo ko eh. Ayan. Dalawa sabay, sabay.